Rumah loh ini. Ya. Suara apa ya? Tenang, yuk. Jadi ya kayak gini lah. Berarti emang apa itu? Apa tuh aku kayak lihat ini loh. Terang loh, delok kan? Di sini loh teman-teman. Kayak lewat bener-bener sumpah lagi cuy. Lihat kelihatan nggak? Kelihatan nggak? Astagfirullah. Ya, apa ya? Hah? Terang deh. Iya. Wes. Mau. Yuk. Enggak lucu. Ya, bismillah. Beteng. Langsung. Sumpah. Saya kamera nih. Oke teman-teman, kembali lagi bersama Hansia dan di sini kali ini nggak bersemangat ceria ya. Kita buat suatu hal yang horor, tapi nggak usah serius banget gitu ya. Jadi kali ini kita bermain sebuah aplikasi yang lagi viral, lagi viral di hari minggu ini teman-teman. Nah itu namanya itu Randonautica. Jadi Randonautica itu kita nanti dibawa sama ini aplikasi ini untuk menemukan hal-hal yang janggal atau hal-hal yang misterius yang energinya itu banyak atau ya kayak astral kayak gitu ya. Jadi ya udah kita mungkin langsung ke aplikasinya dan langsung kita mencoba buat jalan ya. Oke, langsung nih kita buka aplikasinya Randonautica. Ini udah dibuka ya. Kita langsung ada di sini. Oh ya teman-teman, by the way, hari ini sengaja buat malam Jumat ya kita mencari ini. Wah sebenarnya tuh juga mikir beberapa kali tapi ya udahlah gitu, lakuin aja gitu ya. Jadi kita udah langsung ke aplikasinya ya, kita langsung coba drone out ya. Kita milih anomali buat yang biar ditunjukkan ke hal-hal yang misterius gitu ya. Udah tak rekam di sini soalnya. Nah kita langsung next. Nah kita kalau kayak gini petunjuknya pilih anu nggak tahu apa tapi start aja ya pokoknya. Kita akan menemukan lokasi yang random dan kita akan ke lokasi tersebut cuy. Entah itu ditujukan ke hutan atau ke rumah kosong atau apa, aku juga nggak tahu. Ini aku juga gitu gitulah, wadaw. Ya kita looking for anomalous place right. Oke, kita menunggu. Tekan murah herusan. Nah kita dapat powernya lumayan ini di navigasi. Oke teman-teman, kita udah menemukan rutenya ya. Ini 3 menit dari sini ya. Jadi kita langsung aja ke tempatnya ini. Nggak tahu nih, kayak daerah sana. Udah langsung aja kita ke motor, langsung gas cuy sana. Yuk teman-teman, jadi kita langsung ke rutenya ya. Yuk cuy. Kita habis melewati kuburan ya, 2 kuburan nih teman-teman. Ada 2 kuburan di sini. Astagfirullah, kaget parno anjay. Tapi ini pemandangannya keren loh. Kelihatan nggak sih? Bintang-bintang sih. Bintang-bintang. Pertigaan dewe sing kanan. Arah Kalipan pokoknya. Oh iya loh. Wah, taek. Melewati. Ini hampir sampai loh. Ya iya. Oke teman-teman, jadi ini udah sampai
ke tempat pertama ini. Ini. Lighting. Oke teman-teman, jadi ini tempatnya, kita nemuin tempat yang pertama seperti ini ya. Tapi sinyalnya itu tadi powernya itu semakin banyak powernya, minimal ya 4 lah, 4 itu bakalan nemuin yang misterius gitu ya. Tapi tadi kita dapat cuma berapa sih tadi? Nggak ada 1 kayaknya. Tapi kita udah nekat aja ke sini dan kita ditemuin ke kayak ginian. Ini ladang-ladang sih, ladang-ladang biasa. Kelihatan nggak di kamera? Kelihatan nggak? Ladang-ladang biasa ya teman-teman. Tuh, mana ya? Tuh ladang biasa. Tapi ini bener-bener di tengah sawah. Tuh di tengah sawah kayak gini. Kebun-kebun semua, nggak ada rumah orang di sini. Ya kayak gini lah, jam segini. Ya kita diantarkan di sini. Tapi ya coba lagi ya. Kita buka lagi anomalinya. Tapi lumayan ya. Energinya lumayan nggak? Hah? Lumayan nggak? Oke, percobaan kedua ya. Kita akan next. Oke, next ya. Kita otomatis ya. Kita akan mencari. Aduh. Oke, kita dapat banyak ini. 5,93 cuy. Lumayan loh Her, kayak ini Her. Tenang Her. Kayak tengah hutan deh kayaknya deh. 4 menit dari sini ya. Arah ini toh. Balik nang kan? Oh ya. Rute wae. Oh iki balik nang toh. Oh iki sik rono. Iki. Hah? Iki sik rono. Oh iya. Sik kanan. Sip. Gas. Oke, kita langsung aja nih. Langsung ke tempatnya ya. Oke, cus men. Yuk. Oke, kita lanjut ke tempat berikutnya. Oke, kita masuk ke jalan yang ditutup ya teman-teman. Ya kita ngelewatin kayak ginian coy, sumpah ini mah. Kayak ginian loh cuy. Wah, longsoran loh. Ini bener-bener kayak longsoran loh. Ini bener-bener kayak jurang, ini udah bener-bener bulak ini. Iya gitu nanti. Oke teman-teman, kita udah sampai ya. Ini tempatnya, kita henti coba ya. Bentar. Coba henti ya. Oke cuy, kita bertiga ya ini. Bertiga. Jadi arahin tempat kayak ginian cuy. Kono wis syuting kono. Ya Allah. Kelihatan nggak sih? Ini diarahin bener-bener di sini loh tadi. Cuy. Hei. Ada itu rumah kosong. Sumpah merinding cuy. Ya, enggak gini. Lihat nih. Merindingnya, sumpah. Ya kita. Assalamualaikum. Senterku sampai ngembun cuy. Gila. Bener-bener ya ini di tempat kosong gitu. Kelihatan nggak sih? Ini bener rumah loh ini. Ya, suara apa gue mau? Ora pato jelas. Ya, mari di. Kan wis tek mau. Siap.
Oke teman-teman, jadi ya kayak gini lah. Berarti emang apa itu? Apa tuh aku kayak lihat ini tuh. Tenang loh, delok kan? Di sini loh teman-teman, kayak lewat bener-bener sumpah lagi cuy. Lihat, kelihatan nggak? Kelihatan nggak? Astagfirullah. Ya, apa ya? Hah? Tenang ya. Iya. Wes. Nuh. Yuk. Enggak lucu. Ya wes lah. Beteng. Langsung. Sumpah. Saya kamera nih. Apa mau emang? Apa cepet apa? Heh? Kan aku ndelok sing sebelah kae. Heh? Nyamburin teko. Apa to? Aku makannya merinding banget. Putih. Heh? Putih. Si berapa putih tuh? Ora aku kayaknya liwati ku mbok. Hah? Neng buriku kok nempel. Tenan lo? Tenan. Mau merinding. Emang kerasa? Nek ra percaya gigir iki. Ki merinding iki. cuy. Makanya kan aku kan lihat sebelah kan yang di sawah. Enggak sawah, tapi pojokan itu kan. Pojokan tapi waktu aku lihat merinding. Terus kamu lihat apa? Enggak jelas. Enggak jelas tapi warnanya Putih. bener-bener di belakang ini. Benar itu buktinya tuh di Iya. mana? Sumpah cuy. Jadi itu tuh emang tempat angker yang bener-bener kayak yang tadi kan udah ini baru jam berapa? Jam setengah 10 kan? Baru jam 10 lebih nih. Jam setengah 11 hampir ya. Sebenarnya di situ itu ya, tadi yang ruangan kosong, yang gedung kosong itu bener-bener sering banget kayak orang lewat, terus ada apa? Mbak warna putih itu benar-benar kayak ini cerita saudaraku langsung ya, jam 11-an ya, jam seginian pulang kerja lewat situ ada mbak gini kan, tapi kan tadi kan arah sana ya, arah kita itu bener mbak kayak gini ini, terus dari belakang kan saudara aku lewat gini, terus malah ini berhenti, malah ditanyain coba kayak gini, mbak mau kemana? Oh, kok malam-malam di sini bareng aku aja yuk gitu kan. Itu mah ditawarin, terus dia tuh tetap diem aja terus baru nyadar lah kalau ternyata itu tuh bukan orang, dan langsung pergi. Dilihat 5 meter gitu udah nggak ada cuy. Jadi nggak tahu kalau yang tadi itu apa enggak gitu. Oh iya cuy, jadi kita udah sampai rumah ya sekarang. Aduh sumpah. Kita review dulu. Macet dulu. Nonton semut. Oke teman-teman, jadi mungkin video kali ini cukup sampai di sini dulu aja ya teman-teman ya. Jadi tunggu part 2-nya, ini kita akan bakal membuat part keduanya karena bener-bener ini aplikasi emang greget ya. Greget ngeri mantap. Kita diantarkan ke tempat itu emang beneran apa cuma kita kebetulan di situ? Itu apa gimana nggak tahu, kita buktikan lagi ya ke video yang kedua besok ya. Kita nggak fokus ke kamera tadi ya, udah bener-bener shock YouTubernya udah kabur duluan. Kabur dulu langsung kita. Oke teman-teman, makasih ya buat kalian semua yang nonton sampai terakhir. Jadi sampai jumpa di video selanjutnya di konten bermain random Nautica ini.